Don't tell di man, yuh know, bredda. A mi alone know. So if di man hear back, di man a know a mi tell yuh. Yeah, bredda. Alright, wah mi seh? Mi nah seh a thing, bredda. Mi deh, dawg. So after wi deh deh, seh wi a run boat, yuh know, dawg. Yuh see mi a seh? Seh wi a cook some rice and peas and fried chicken, yuh know. I mean, chicken back and rice, chicken back and rice. Mi see man tek up dis big jug a water like a whole a Elsha him have inna him kitchen. So mi a seh, a weh di Rasta man yah a do, yuh see mi? So mi a seh, yuh know man ting seh, dawg, a man a man, man must can cook, yuh see. Dawg, mi seh mi deh deh, bredda, and a mind seh just look inna di pot, look inna di pot. Yuh see mi look inna di pot, bredda? Mi swear think a steam di man a steam di rice. Mi never know rice di man a cook. For real? For real? Bredda, suppose to see ting. Di man a gwaan like him a top chef. No, mi can cook better than dem bwoy deh, yuh know. Yeah, and him nuh too deal so. Mi hail him, mi hail him. A deal it. Rice porridge. Tell di man, di man tell mi everything. Yeah? Di man seh amount a water yuh throw inna rice coulda save Africa. Di man seh, di man seh, a so di rice a swim inna water, dawg. Like di gyal dem a Olympics. Him nuh, dawg. Yuh fraid. Yuh fraid a him.